The Chin Post in nan kut kan in tlaih ṭhan hna. Thonghnih 25 Pur ninga zanlei thawng chimnak kan thok ṭhan cang lai. Marat Fambol ka si. Chinram khualipi Hakha khuapi ah inn baoh in thil fir a tam ngai i Ciatsing zakhat hrawng firpiak a tongmi chungkhar zong an um tiah theih a si. Atu hrawng Hakha khuapi cu chungkhar um lo karah inn baoh in tangka fir a hmangmi an karh ngai. Fir in a vakmi pawl hi mi zeiset dah an si hngalh an si lo nain sac kuttang rianṭuanpitu sit pawl an karh hnu in thil fir a tam kong tualchung mi nih an chim. Nizan June nili ni ah khan Hakha khuapi Awṭu sang i a ummi chungkhar khat cu inn baohpiak an tong i an i chiahmi tangka ciatsing zakhat hrawng an firpiak hna. A luancia ni tlawmpal chung zongah Hakha khuapi sang dang ah mifir nih inn an baoh i tangka ciatsing hra hrawng an firpiak hna tiah Hakha khuapi um tualchungmi pakhat nih The Chin Post ah a chim. Hakha khuapi ah hin sac ralkap lawng si loin zeibantuk minung ti hngalh lomi misual nih tualchung mi ram an timh lengmang hna ruangah mah lawng i chawhvah tikah ralring tein um a herh kong tualchung mi nih an chim. Chinram Tedim peng ah thonghnih 25 in 26 cacawn kum ah sianginn pakul leng an hon khawh i sianginn aa apmi hi siangngakchia thong sarih leng an si. Tedim peng ah sianginn 60 leng hon khawh dingin cazin an kuat. Siangngakchia hi thong sarih leng an si. June nili tiang i cazin an kuatmi ah hin sianginn pakul leng a si cang. Atu lio cu phone line le pehtlaihnak lampi a har caah cazin an kuat khawh rih lonak sianginn zong an um tiah fimcawnnak zung rianṭuan he naihniam in a ummi pakhat nih Chin World Media ah a chim. Tidim khua pin ah hin BHS 1, BHS 2 le BHS ṭhen sianginn tel in sianginn panga an hon khawh i Letaw Ṭanh sang sianginn cu an hong kho rih lo. Khaikam khuapi BHS sianginn zong an hon khawh nain sianginn dang cu an hong kho rih lo tiah fimcawnnak zung rianṭuan he naihniam in a ummi pakhat nih a chim. Hi kong he pehtlai in Tedim Township Education Board nih cathanh an chuah ve i Tedim peng chungah dohthlennak rian hnahnawh in rian a ṭuanmi nan CDM fimcawnnak zung rianṭuan vialte cu ZFU PDF Zoland Palek Tedim peng Pakah he i bawm in dantatnak kan in pek hna lai tiah June nili ah an thanh. Tedim peng chungah sac kuttang ah sal rianṭuannak cu ZFU fimcawnnak zung a simi Tedim Township Education Board nih fakpi in kan dohkalh i kan kham tiah an langhter. Nan CDM rianṭuan pawl cu sac cozah rian an ṭuan khawhnak caah rianṭuanmi le tualchungmi lungvaivon aa timmi an si. Mi lunglaknak ah mi an lemsawi hna i anmah pumpak hlawknak rianṭuan aa timmi an si i pau dohthlennak rianṭuannak ah hnahnawhnak a chuahpitu men an si tiah Tedim Township Education Board nih an langhter. Chinram ah sac nih thonghnih 25 in 26 cacawn kum ah Hakha, Tedim le Khaikam khuapi ah sianginn an hon khawh tiah theih a si. Chinram Paletwa peng Suilaiphuai khua ah May 26 ni ah tlanglo kalnak in a tlaumi Daw Ṭawngyi kum 68 cu May ni 30 zanlei ah a ruak in an hmuh kong tualchung mi nih an chim. Daw Ṭawngyi ruak hi Takua Kaling khua pawng Kalet tiva ah an hmuh. May ni 30 ah an hmuh hi a si i May ni 31 ni ah khan an vui tiah chungkhat naihniam nih an chim. Pehtlaihnak a har caah thawngpang hi kan thei colh kho ve lo tiah tualchung mi pakhat nih Khumi Media ah a chim. Daw Ṭawngyi hi titlaknak in a nunnak a liammi a si i a ruak cu Takua Kaling khua thlanglei Kalet tiva ah an hmuh tiah theih a si. Chin National Organization CNO, Chin National Defense Force CNDF nih Falam peng chung ramkhel le ukhruainak kongah ṭuanvo kan lak tiin an thanhmi cu kan cohlang lo tiah Zaniatland People's Organization le Tonzang Township Council nih cathanh an chuah. Falam peng ah a cawlcang cuahmahmi CNO CNDF nih cun a luancia May ni 19 ni ah khan Falam peng zapi hngalh ding tiin cathanh an chuah i phunghrampi thar a chuah hlan chung cu atu i a hmunmi Falam peng chung mipi nih an kan hngalhpimi Falam peng ramkhel le ukhruainak rian paoh cu ṭuanvo kan lak tiah an langhter. Hi kong he pehtlai in Falam peng hrambunh Zaniatland People's Organization ZPO nih June nikhat ni ah khan cathanh an chuah colh ve i CNO CNDF nih Hualngo ram an chuhkalhmi cu fak piin an doh kong an langhter i hi bantuk tuahsernak cu tualchung mi mah le mah kar le federal democracy lungthin a tlautertu a si tiah an langhter chih. CNO CNDF nih hin kum 2008 phunghrampi zohchih in an i zuammi a si i atu bantuk thil an tuahmi cu Hualngo ram Zaniat ram le Ngun ngam cungah ukhruainak kalpi an duh caah a si tiah ZPO nih an langhter. Cu bantuk ṭhiamṭhiam in Tonzang Township Council zong nih May ni 30 ni ah cathanh an chuah colh ve i Hualngo ram phun covo le federal covo an buar a si. Mah miphun kar ah a herh lomi buainak a chuahter khotu a si caah kan dohkalh tiah an langhter. Chinram phunghrampi ningin Chinram chung i a ummi peng pakua le Lautu, Zotung, Mara, Zophei, Senthang, Siyin, Zaniat, Thado le Hualngoram cu mahte uknak nawlngeimi ah fehter a si cang tiah Tonzang Township Council nih cun an langhter. State Administration Council SAC nih kahdohnak ngol chung dingin an thanh nain Nawngchu peng ah dongcat loin kahdohnak an tuah pinah ralkap thazaang an chap caah kaphnih kar kahdohnak a fah kong TNLA chimnak nawl ngei Loye U nih nihin i tuahmi press conference ah a chim. Atu June thla chungah hin sac nih kahdohnak ngol ṭhan dingin an thanh i TNLA telin chaklei hriamtlai phu unau thum zong kahdohnak kan ngol. Amah belte cu sac nih laksawk lei in ralkap thazaang le hriamnam thazaang an chap. Cu pinah kahdohnak an tuah i vanlawng zong an hman caah Nawngchu peng Ṭawngkham hmunram ah nifatin asilole nikhat dan in kaphnih kar kahdohnak a chuak. Hmai an hung fong fawn caah kan i kham i kaphnih kar kahdohnak a fak ngai. Kahdohnak he aa pehtlaimi bantukin kannih cu kan kal ko lai tiah TNLA chimnak nawlngeitu nih a chim. Kamkhat lei ah TNLA cu China cozah nih hnahnawhnak a pek tuk caah China hnahnawhnak peknak cu a lam kawl ding in an i zuam lio a si kong le sac nih tuah a timhmi thimnak an cohlan lo kong TNLA nih an thanhmi ah an langhter. Tanintari ramṭhen Yiphiu peng Minta khuakomh Sinswe khua chungah humhimnak la in rallam a sialmi sac ralkap pawl cu tualchung hriamtlai phu nih an kah hna i minung paruk an thih kong le minung 13 nih hliam an put kong Lawnglung Peninsula Force LPF in ṭuanvo ngei pakhat nih a chim. June ni hnih zinglei suimilam pariat hrawng ah Yiphiu peng Minta khuakomh Sinswe khua chungah umhmun a khuarmi sac ralkap 30 hrawng cu tualchung hriamtlai phu nih an kah hna i minung paruk an thi. A dang minung 13 hrawng hliam an pu i khua chuahtak in an zaam hna. Tanintari ramṭhen chungah zeitik caan paoh ah kahdohnak a chuak khomi a si caah ral a zaammi hna khua chungah atu le atu nan lut lai lo i sac ralkap pawl nan hrial khawh chungin nan hrial ko hna lai tiah tualchung hriamtlai phu nih thawng an thanh hna. Siang ramkulh Kalaw pengkomh Ngiangsui peng i tualchung hriamtlai phu an umnak sakhan pahnih cu PNA le sac ralkap thongkhat leng nih June nihnih ni ah hriamngan thazaang hmangin an lak kong tualchung mi hna nih an chim. Karen nih hriamtlai phu KNDF, inn le hriamtlai phu IPDF le tualchung hriamtlai phu pawl an umnak sakhan cu sac ralkap le PNA ralkap nih hriamngan in dongcat loin an kah i an lak tiah kahdohnak kong a theimi tualchung mi pakhat nih a chim. PNA le sac ralkap nih minute pakhat dang ah hriamngan hi lungthum hrawng an kah. A zate an kahmi hi zakhat hrawng an si lai. Tualchung hriamtlai phu nih an tuar kho ti lo i hnu an tolhtak tiah kahdohnak kong a theimi tualchung mi pakhat nih cun a chim. Cu kahdohnak a dih hnu ahcun Yiphiu le Phayajong khua ah inn ruk cu sac ralkap le PNA ralkap nih an khangh i cuka khua i a ummi pa paoh kir dingin PNA nih nawl an chuah tiah tualchung mi nih an chim.